Kung'usanana nabo igo ekina Kenya koba gekoba wetania emiaka 5 gochaka omwaka o 2019 gwikaboniga rituko ria rero nigo Kenya rakoba gekoera ikigambiro ky'omuchie bwogembo Court 1 machabu na ali ng'ekero rero ekina kiare kunachwa twanyora gekunachunga ng'emongeye gusasaya nigare ateneneire n'abantu abasamweli ng'abanyetenenereteria terikwabo one egente kigia tuichani twakuminga ngai egente kinabo biko nachyo kabire yekiagera abanyana aba mbabwate taito titi omwaka nyene Eng'usanano nigo yarenge igoro y'endemero y'omugaka Samuel Muse ase ekinyoro kya mwobo Eng'usanano iga nigo etungetie endemero y'omugaka yanyati ko gakubeka ensemo buna emonga y'omugaka yetrana ko bage kusonsoro gwikaboniga ekotinja njato eteribaga tukagenda asaba abagayani ekero twigita asaba abagayani twakwanete tukagambe gendeka asobwagari lakini korengana n'abagaka bari babagayani nabo barigete report goche koti ya Busongo Court 1 gocha ogembo Court 1 nga ekeno umugondo n'oyo Samuel bone Eng'usanano nigo erenga abamo babaria banyako bakubekwa muna chintenenera banyako bakwa bakwigimeria obulimo obwo egento kirire Eng'usanano ko baroro ingegente kinkiango kikiaera inki ngakitoko babarendi nane nakitenganyo obulimo bwatire omugaka ne batete buya inkabekwororo muno mongino mone kana abege kwa muno mongino mone ko tabuwa narendete inkinkorendera obulimo bw'omugaka amateiga anyako bagekoro kyogotesana kwao igoro yokunacho wekina muna abantu abo babekire muna chintenenera abo banyako bakwegori bagari yokoyiro obulimo obwo ntuna abantu ntoisanegetina ekina bana kianachwa ekina kiasoetwe 2019 namba yekinere ELC number 39 of 2019 no kunachukia nacho ritukuria rero ntoisanegeti so igotorokinga wikatocha togenda ase ya bill korengana no abagaka kurwa senseme yigo ni bakweresera buna endemero emanyikanite buna emonga negento ky'omugaka yari kunyako bagakonacha ebe nabwo atabangina babiri gose batatu korende ekeranya yako bagagosira endemero yako bagyo kobagano gatigati ataniga igobare igana gitemonga ya Samuel ekeranya na nyanacha agateba nyakonyiria mpaka ngakya kurumo akuoro gusipiense nemonga emineti ngaga ekabisi getikaraga keko akuna cy'abantu babironye barababwate kinyomba ibira akuna cye emonga onyakuria engakiare moyo lakini ekara kure omonge yairanira abantu aba bamwete ono nararinge kurwa sekinyoro kya mwobo ime yawo macho bwa chache kuri baterigate mama Lieutenant Gilbert Kobi